Kubera kuvomera. Shaka gushika ku cipfuzo hamwe tuzosanga imirima yose ufise nk'hegitari nka 50 uriko uravomera iwawe, uwundi uko nyene, uwundi uko nyene. Kandi birashoboka, turashobora kwimba amazi mu kuzimu akaduga, cyangwa tukaja gupompa ajya ari mu nzuzi, mu myonga, tukaduza ku mutumba. Ni ibintu bishoboka kandi birampimbara kubona Abarundi barakuye amaboko mu mpuzu, mvuga rimwe bakumva gatanu. Kandi namwe aho muca murabibona ko batawemera ko amazi ashika mu mwonga adaciye mu mirima iwe. Uriko urasoroma ibirayi, uriko urarima ingano ntizibagaga, uheruka ubivye uzoza usoroma. Urumva yuko nkaha ni inyungu yaho twari twateye ibiraya, iyindi nyungu kubera uriko urasoroma uba uriko urarima, uca uza ubibaguza ugaca wigira, uzogaruka usoroma. Aha tukaja kurondera ngo ifarini, urabona ko dushobora kurima ingano kandi zigakunda. Urabona hariya hose kuri ya mitumba bari ahantu hameze neza. Murabona bimwe twavuga vyo guca imiserege navyo hariya muze murabona ingene hasa neza.